Iawn te, gan ni edrych ar beth mae teimlenni'n gallu wneud, a peth cyntaf mae'n edrych ar yw beth yw teimlen. Wel, diffiniad teimlen yw, mae fe'n raglen sydd yn gallu cyfrifo pethau, neu raglen cyfrifo, a calculation program. Yn wir, mae fe fel cyfrifiannell mawr gymleth iawn. Nawr, cyn bod chi'n gallu gwneud unrhyw beth arall gyda teimlenni, mae rhaid chi ddeall ystyr enwau rai o'r darnau, rai o'r bits o fewn y teimlen. A beth cyntaf, lan ar y top, mae gen i A, B, C, D, E ac yn blaen. Enwau rein yw'r colofnau. Ac ar y chwith, mae gen i rifau 1, 2, 3, 4, 5 ac yn y blaen. Ac enwau rein yw'r resi. Nawr o fewn teimlen, mae gen chi boxes fan hyn. Enwau rein yw celloedd neu cells yn Saesneg, a mae gan pob cell cyfeirnod. Hynny yw, y cell yma fan hyn, cyfeirnod y cell yma yw B3. I chi wastad yn dechrau gyda'r colofn ac yna mynd i'r res. A hwn yw E6. Nawr mae'n bosib hefyd dewis amrediad neu range o gelloedd. Os fi'n clicio ar D5 fan hyn, a llusgo, allai dewis amrediad o gelloedd. A'r amrediad yma yw D5 i G10. I chi'n dechrau ar y top chwith, a chi'n gorffen ar y gwaelod dde pan chi'n datgan unrhyw range, unrhyw amrediad o gelloedd. A dyna ni wedi edrych ar y darnau. Nawr ni'n deall enwau darnau'r teimlen, gan ni edrych ar beth mae teimlen yn gallu wneud. Wedi creu teimlen yn barod fan hyn mwyn dangos chi. Nawr mae nifer o bethau mae'n rhaid chi wybod ar gyfer yr aroliad. A peth gynt yw, mae'n bosib yn hawdd iawn mewn teimlen newid y math o data sydd â chi yn gyflym. Enghraifft fan hyn, mae gennau arian mae pobl wedi gwario ar stuff gwahanol, mae hwn jyst yn rifau sylfaenol, wi moyn hwn i fod yn arian. Felly yn gyflym iawn allai ddewis yr holl celloedd, mynd i format cells a newid e i currency. Mynd i OK. A nawr mae hwn yn arian. Y peth nesaf mae teimlenni'n gallu wneud yw yn gallu defnyddio fformulau. Nawr, fformulau yw prosesau mathemategol. Nawr, wi moyn adio fyny popeth mae John wedi gwario fan hyn gyda fformula. Nawr, yr un mwyaf syml bydde i adio'r rifau. So, hafel i, a mae pob fformula yn dechrau gyda hafel i. Does dim ffordd i adael y hafel i yma mas, mae rhaid i chi roi mewn. Fan hyn nawr, ni adio lan ar 12, ar 16, ar 25. Bwrw enter, a mae fe'n cyfrifo fe 53 pint. Nawr, os ydw i nawr yn newid y rif yma, 15, bych chi'n gweld y problem gyda hwn. Os ydw i newid hwn 15 a bwrw enter, mae hwnna wedi aros yn 53, oherwydd wi heb ddefnyddio fformula clyfar iawn fan hyn. Nawr, yn lle defnyddio rifau mewn teimlen, mae pobl yn tueddu i wneud yw defnyddio celloedd. Felly, gan ni edrych ar hwn. Yn lle adio lan 12, 16 a 25, wy'n mi adio lan y celloedd sydd yn dal y rifau. Felly, hafel un nawr, a wy'n clicio ar hwn ac adio B3 a C3 plus D3. So dyma'r fformula nawr, wy'n bwrw enter, a'r ateb eto 15, ond y tro yma, os ydw i'n newid hwn 12 nawr, a bwrw enter, sylwch beth sy'n digwydd draw fan hyn. Mae wedi newid i 56. Nawr, mae'n bosib defnyddio fformulau ar gyfer nifer o fathau o bethau. Tys mae'n chi adio stuff, chi'n gallu tynnu stuff, rannu stuff, lluosi stuff. Mae'n an i chi. Gallai ddim dangos pob un i chi yn y fideo yma, ond mae'n rhaid chi wybod bod e'n bosib. Nawr, y peth nesaf, wedi defnyddio plus fan hyn i adio rein lan. Ond mae yna ffordd gyflymach. Gweud na bod fi cannoedd y bethau i adio lan. Wi ddim yn rhoi plus, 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 plus pob tro. Allai ddefnyddio ffwythiant neu function yn lle. Nawr, un mynd i ddangos chi fan hyn yw sum. Nawr, mae yna nifer fawr o ffwythiannau, a chi wedi defnyddio rein i'ch gwaith portfolio, bydd rhaid chi cofio rein i gyd, ond yr un mynd i ddangos chi nawr yw sum. So, yw'n rhaid hafel i, sum, a wedyn mi jyst yn dweud ble mwyn i fe dechrau adio lan, lle B3, a wedyn ble mwyn i fe orffen adio lan, so yw'n rhoi colon, a wedyn D3. Cau y cronfach, bwrw enter, a mae'r ffwythiant nawr wedi adio fe lan. A mae hwn yn ffordd gyflymach o adio lan nifer o bethau trwy ddefnyddio ffwythiant yn lle defnyddio fformula. A fo wedi sy'n yna nifer o wahanol fathau o ffwythiant, bydd rhaid i chi gweithio mas pin di pin a pa rai sy'n addas ar gyfer pa beth. A peth nesaf, mae teimlenni yn gallu automated tasgau, a'r un mwyaf pwerus yw un o'r enw fill down. Nawr, fan hyn, wedi creu fformula sum, o i moyn neud ar gyfer pob person. Felly mae ddau dewis dy fi. Dewis un yw teipio mewn hafel i sum am bob un. Dewis 2, a dyma'r un clyfar, yw defnyddio fill down. Nawr ar gornel pob bocs, mae yna dolen bach, handle bach, a enw yna yw autofill, a chi'n gallu clicio ar hwnna, llusgo lawr, a bych chi'n gweld bod y teimlen wedi cymeriad y fformula yma, y ffwythiant yma, a wedi copio fe lawr, ond wedi newid e ar gyfer y gwerthoedd yn y colwm yna. Ac eto fan hyn, wedi newid e ar gyfer
y res yma, a wedi newid e ar gyfer y res yma. Felly mae ffwythiannau yn ffordd gyflym iawn o wneud pethau, ond mae fill down yn galluogi chi i copio'r ffwythiannau yma, so dim ond unwaith mae'n rhaid i chi rhaid i chi sgwennu nhw. A dyna ni o ran ffwythiannau. A beth ola mae'n rhaid i chi wybod amdano fe, a chi'n gwybod yn barod yw beth mae teinen ni'n gallu gwneud. Maen nhw'n gallu graffio. Yn gyflym iawn, mewn teinen, i chi'n gallu creu graff, a chi'n rhoi teitl a pethau mewn fan hyn, a bang, mae gennych chi graff yn gyflym iawn. Felly dyna'r pethau, y brif pethau mae'n rhaid chi ddeall bod teinen ni'n gallu ei wneud. A dyma'r termau hefyd, colofnau, resi a celloedd ac yn y blaen. Os chi'n deall y pethau yma, does dim lot allan nhw roi i chi yn yr aroliad, dych chi ddim yn gallu ateb. Be mae rhaid i chi ddeall yw sut i greu y fformwlau yma a sut i greu y ffwythiannau yma, oherwydd yn yr aroliad fydden nhw'n gofyn chi i wneud hyn. A dyna ni.